Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Oras madita saluhuna amanginang adorak sota puka parminggota perjulu mahita martangiang nahohom di begasar rohat tabe martangiang mahita. Amin. Kuria nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sian hami akaparhobas ni minggu ta sadarion pasahaton selamat hari minggu ma dihita saluhuna. Tapuji ma tuhata natoktong marasini roha madongani huhut margogoikon hita di pardalanan ningoluta. Sadarion di pataru asini roha nadohita, huriana tu minggu ujuk tahun parhuriaon, uhut marningot hita di akka dongata, akka nata haholongi, naung mod manadikon hita sian hasianganon. Di mingguta sadarion, laos disungguli do hita muse taringot tu ujung ningoluta, uhut makaporsyai, nakpay maruzung ngoluta dohot portibion, alana angkop pa maritao dohot harajau ni debata, manotong ro di saleleng nileleng na, atong bongot mahita tu parsauran da badia, laho mamuji dohot pasangapot tuhata, ro mahita marsoba tujulona, marede mahita.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songo duhu do saluhut daging jala songon bunga-bunga ni duhu tido saluhut hasanga pun di jolma. Nunga malos duhu ti jala nunga marurus bunga-bungai. Alana hot do hatani Tuhani rodi saleleng ni leleng na. Saya berjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonok kumatu ho tupal hangoluan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan namate dohot akan namangulu, oro na punahami manang mangulu manang namate pehami, na pemerdalan hami di rural linggoman ni hamatian, dakku habiari hami be hamatian, ay hododongan nami, daktar tiop hamatian manang tauno mabehami, ay hodo Tuhan nami, nauk humokop hami, jaloho na punahami, roh hami nuai tuho mangido, satu homa to dinami dohot daging nami, asa di homa hami manang na mangulu makokop, manang na matepe, setio matangan nami, urupi hami marhite-hite pa kokop mi, asa sahat hami Tuhan luan na suara sudah. Amin. Pati ni debata di minggu tasadarion, di enet dosian hata haporsaon ni halak Kristen, ponggol patuluhon, hata habadiaon ni halak Kristen. Au porsia ditodi perbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatofannya halak Kristen akan nabadia, dohok deha sisani dosa, dohok diatai namadok, mulak mengulus sugut daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora sudah, ia do lapatan ni odo. Na di perhatu rohaku do naso terbahen ahu porsia di Yesus Kristus Tuhaku, manang madapoton imana anggo tung sian rohaku, manak sian gugukku sendiri. Ijo to diperbadiai doau marhite sian barita nauli, dilehod do asini rohana, patiurhon rohaku, diperbadiai do rohaku, jala dipatok tong doahu di bagasan haporsaon nature, tudus tunaung dibahen nai,
nuaik tu saluhut halak Kristen na di tanoon, adi jodo na sida, jala di papungu, jala di patir dorohana sida, jala di parbariai, jala di patok tongdo na sida di Tuhan Yesus, di bagasan hapor siyaw nasasadai. Natigor akup nii, buas dorohana manesa dosaku ganup ari. Rodi dosa ni akka dongaku naporsia. Tungi pangoluon na doau, di ari parpudi rodi nasa namate. Tungi lehonon na do tuau, dohotu nasa naporsia, di Tuhan Yesus pangoluan na suara sudah, ima natutu si tutu. Atong rak mangidogogo mahita, mangulaon hobar tupati nai. Ale Tuhan debata, tai pargugui mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Atau poti madosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, pargogo na suatu dosan para si roha midahami na dangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi, di bagasan hajahato do hami tu jaladang adong hapor siyaw di bagasan rohanami hian, saluhu do hami maniplisian akka dalammu, macay gudang do pangalasyaw nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Ale Yesus Kristus Tuhan nami, marpamuati maroham dihami, ala pardosaon. Atam majuhon hami asauduk dihagogon do tiharajamu, namanok tong rodi sa leleng-leleng na, alay olo do hami, pinar hatuban ni ragam ni hisap-hisap dohot agogon, dohot harajaw ni portibion, kawedag jupang hasonangan, adameon napolin di ngolu nami, di bagasan nami, di perkarijuan nami, dohot di humaliang nami. Ale Yesus Kristus Tuhan nami, marpamuati maroham dihami, alak pardosaon. Seunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalsion nami, sa ingot mahami hobatu asini roham dohot tinggan ni basam ala ni guarmu, sesuru matodi perbaria tu rohanami be, asa terbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na suara suda, napi na barbagam i akan na porsia diho. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen.
Baga-baga ni debata taringo Tuhai sesani dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni, na hudul di siaw ni habangsa hatongamon. Ibanua gijang, ibaheni karbahen iwana do panguluhon ro di ujungna, akka nasadok ro tu debata, marhite-hite ibana, na mangulu do ibana toktong, asa de tangyak kon nasida. Asa ngapom madi debata na digijang. Amin. Epistel di mingguta sadarion di enek dosia panguka pos 10 sada ayat 15 sahat rodi 10 sia. Dungi di palu suruh-suruhan nama papi Tuhon nama saru nama turena karunena jadi masa-masa suara nagogo di Banua Gijang akka di padokma nunga sahatu Tuhani dohotu Kristusi harazau ni hasianganon paki raja maibana rodi saleleng ni lelengna. Ya na 24 na diadopan di debata akan nama si huduli habang sanabe ipatukap ma bohinasida puhut isomba ma debat. Inna nasida ma nama dok moleate dohami tuho ale Tuhan debata igonggom saluhutna na mangolu nuaing nang najolo ala naong di aliton ho agogoonmu di nabalgai jala ala naong bakit raja ho. Tunga tarimas akabangso gabero marimas dapat matik ini akan naong mate asani kuman puhut mangalehon upa tu akan naposom ima aka panurirangi dohot akan nabadia akan makabiari guarmu akan met-met rodi akan nabalga puhut mangago akan mangago tanoi. Dungi taruka majoroni debatan na di Banua Gijangi gawitarida ma poti parpadan na di joronai jadi masa ma akahilap dohot suara ronggur dohot lalo nang abulas na balga ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jalana piopsa. Amin.
tidak kon maha porsiao tai songon nah tina kunirong atas saha porsiao di sadok portibion rap mahi tamadok au porsia di de bata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangin do tano au porsia di Yesus Kristus anak di de bata Jahoba na sasadai imana tinubuon si Maria nagabagabia sabton di perbadia andorang sabuan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguman ni silatus na matitarpazal do ibana di hao pinosilang na tua na turun tanom na mulak mangulu di hari pateluhon na manaik surgo lahudul siamuni debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani isima ibana pay mamulak sugo tutanoon mangumihalak na mangulu doho namate au porsia itorde perbadia jala doksa dahuria nabadia kuria hatopani halak Kristen akan nabadia do diasani dosa do diatai namandok mulak mangulu suhu daging ni halak angmat do diangoluan na suara suhu. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 24 November 2024. Minggu ujung tahun Parhuriaon. Minggu Sadarion 24 November 2024. Ima Minggu ujung tahun Parhuriaon, Jala Parningotan di Aka Ruas Naung Monding. Di Sude Parmingguan, di Jahahon do Aka Goar-goar Ruas ni Huriata, Naung Monding nasa tahun Parhurianon, 20 sia November 2020 tolu sahatro di 24 November 2024. Kegiatan Dewan Dohot Seksi Jala AKPHD kategorial. Minggu tanggal 25 November 2024 sude kegiatan Dewan Dohot Seksi Jala PHD kategorial Mansohot Majo 1 bulan Januari 2025. Jala Mulaat Tamamuse di bulan Februari 2025. Pandidio Nabadia Tudak Danak, Minggu sada Desember 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB, Patu Pauni Huriata do Pandidio Nabadia Tudak Danak, Ruas ni Huriata Nana yang Mambuan Dak Danak, Manjalo Pandidio Nabadia, Asa Roma mendaftar Huhut Marguru di hari Jumat 20 sia November 2024, pukul 16.30 di Gareja, Jala Diboan Masurat pengantar Sian Sintuawik, fotokopi akte lahir, dohot kartu keluarga Huria. Jadwal Natal dan Tahun Baru di HKBP Rawamangun. Jadwal Natal dohot Tahun Baru, Boima di Jaha di Harotas Tikting. Bulan Diakonia HKBP Rawamangun. Bulan November 2024, ditotopon Huriata do gabe bulan Diakonia HKBP Rawamangun. Ombar tu program kerja dot anggaran Dewan Diakonia, seksi Diakoni Sosial, seksi pendidikan, seksi kesehatan, dohot seksi kemasyarakatan. Torop do aka kegiatan pinatupa Diakonia tu sude ruas ni Huriata HKBP Rawamangun. Di sude parmingguan tapatupa do papungu dana operasional marhite amplop na pinarade ni Huriata tu program Diakonia di tahun 2024. Sudema ruas ni Huriata berpartisipasi marhite pasu-pasu naun tajalo sian tuhata. Amplop dipasat di pintu ni garejata marhite petugas atau Dewan Diakonia. Natal Diakonia HKBP Rawamangun. Perayaan Natal Diakonia HKBP Rawamangun, ama ina nama balu dot anak nasopot somarama sopot somarina di Patupa tanggal 10 sada Desember 2024. Pembartusi di Patupa do latihan liturgi hari Senin 25 November 2024 pukul 12 WIB di Gareja. Sude peserta perwakilan Sianganup Wik Asa Roma Mandohoti Latihani. Tikting naeng marbagas, tikting paduahon sada naeng manjalo pasu-pasu perbagasan ma Harrison Siboya. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang, anak ni amata si Badirin Siboya.
Tubuni Inata Pestauli Boru Sianturi, Dohot Orwana, Leni Andriani Boru Simbolon, Ruasni HKBP Maranata Rawalumbu Bekasi, Boruni Amata Darwin Simbolon, Tubuni Inata Rawati Boru Manalu. Pamasumasuon hari Sabtu 30 November 2024 di Gereja HKBP Maranata Rawalumbu Bekasi. 2. Naing Manjalo Pasu-Pasu Perbagasan Ma Joey Fernandez Siregar, Ruasni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Opat, anak ni Amata Sintua Terman Siregar, Tubuni Inata Korliana Boru Pandiangan. Dohot Orwana, Niki Febrina Boru Situmorang, Ruasni HKBP Getsemani Resort Pondok Gede Bekasi, Boruni Amata Boris Situmorang Nahinan, Tubuni Inata Sintua Resmia Boru Manik. Pamasumasuon hari Sabtu 30 November 2024 di HKBP Rawamangun. Tikting Naung Marbagas, Naung Manjalo Pasu-Pasu Perbagasan Do Ardi Yoga Pradana, Ruasni Gereja Kristen Jawa Depok, anak ni Amata Bambang Joko Sugihartoko, Tubuni Inata Ariati Kris Handayani, Dohot Orwana, Laura Puspita Boru Sihombing, Ruasni HKBP Rawamangun, Wik Utan Kayu Kayu Manis, Boruni Amata Januar Sihombing, Tubuni Inata Sentialam Boru Manurung. Nunga Manjalo Pasu-Pasu Perbagasan Nadi hari Sabtu sia November 2024 di Gereja Kristen Jawa Depok. Tuhatama nama masu-masu parsaripeo nasida gabe parsaripeo nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta. Ruas Namonding sada nadi hari Selasa 10 sia November 2024 nunga jumolo monding sahalak ama daulat pardomuan aruan umur 62 tahun hina baluho ni Inata Kartini Dora Teresia Boru Siahaan, alamat Jalan Salemba Tengah Gang Tolu nomor 85C RT 12 RW 4 Paseban Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cempaka Putih. Tuudean hari Rabu 20 November 2024 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. 2. Nadi hari Jumat 22 November 2024 nunga jumolo monding sahalak ama Evangelis Robinson Manurung umur 81 tahun tinading ni Inata Tiarauli Boru Silitonga Nahinan, alamat Jalan Balai Pustaka Raya nomor 30 Rawamangun Jakarta Timur, Wik Rawamangun Sada. Rencana tuudean marsogot Senin 25 November 2024 di TPU San Diego Hill Karawang. Tuhatama na mangalihon gogo dohot pangupulion di keluargana tinadikon. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting nong pinaradi ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di gowarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion.
amuna kadongan saha porseaun. Nunga sahat hita tu minggu zung tahun perhuriaun. Di paingok do hita pabuana lau maruzung dosa do nguluon. Aidang ngadong nahot di portibion. Di bagasan minggu zung tau perhuriaonon. Tamado ingoto tak kadongatan ng zumulo moding di bagasan nasa taon perhuriauni. Dada asa marsak jala tumatangis si tau bayan taingot na sida ng zumulo modingi. Alaya salam tapak kilalahod do. Pabua persatokina do nguluta di portibion. Naikobor hak do hita musia manopot akan nabadiai di inganan na pinarade ni Jesus tuhatai. Atong tabigima goar-goar ni akadongatan ng jumulo moding mamuka siya tanggal 27 November 2027 sahat 24 November 2024. Ruas namoding sia 20 sia November 2020 tolu sahat 2024 November 2024. Parjolo mangatar pangaribuan ama tutup umur 87 tahun moding 30 November 2020 tolu tinading ni inata Sinta boru na 70 nahinan wik Rawamangun Tegalan. 2 Saur Mangasi P Tapu Bolon ama tutup umur 68 tahun moding 7 Desember 2020 tolu inabaluhon ni inata Tiurma Nur Mariati boru sirait wik utan kayu manis. Tolu situa Dr. Andes mangapul Raja Guguk ama tutup umur 70 sia tahun moding 8 Desember 2020 tolu inabaluhon ni inata Osma boru sibarani wik Rawamangun sada. 4 Nurmala boru simajutak ina tutup umur 80 tahun moding 14 Desember 2020 tolu tinading ni amata Simon Tapu Bolon nahinan wik Kapung Pertanian. 5 William Sirait ama tutup umur 60 sia tahun moding 17 Desember 2020 tolu inabaluhon ni inata Emi boru sitorus wik Penggilingan. 6 Eli Rida Valentin boru silain ina tutup umur 70 tahun moding 21 Desember 2020 tolu inading ni amata pardomuan pajahitan nahinan wik utan kayu manis. 7 Samaria boru sitorus ina tutup umur 70 tahun moding 10 tolu Januari 2024 tinading ni amata B manurung nahinan wik Rawamangun sada. 8 Rugun boru Lumban Tobing ina tutup umur 81 tahun moding 16 Januari 2024 tinading ni amata Hubert Huta Barat nahinan wik Duren Sawit. Sia Yanti Marupa Irmawati boru Pardede ina umur 55 tahun moding 10 Januari 2024 tinading ni amata Rional Sibarani nahinan
Wik Rawamangun Tegalan. 10 Florida Boru Silalahi Ina, tutup umur 76 tahun, moding 20 sada Januari 2024. Tinading ni amata pahala sirait nahinan, wik penggilingan. 10 sada Sertika Boru Panjaitan Ina, umur 42 tahun, moding 30 sada Januari 2024. Pinabaluhon ni amata Joshua Simamora, wik Cipinang. 12 Jubel Elifer Tabunan, ama, tutup umur 68 tahun, moding 8 Februari 2024. Pinabaluhon ni inata Lisa Yosepin Borunenggolan, wik penggilingan. 10 tolu Robert Lubat Tobing, ama, tutup umur 73 tahun, moding 10 tolu Februari 2024. Tinading ni inata Roslila Rauli Boru Panggabean nahinan, wik Duren Sawit. 14 Minar Boru Hutagalung Ina, tutup umur 54 tahun, moding 20 tolu Februari 2024. Tinading ni amata Florentinus Sitopul nahinan, wik Rawamangun Opat. 15 Hotmaida Boru Dolok Saribu Ina, tutup umur 60 tahun, moding 25 Februari 2024. Inabaluhon ni amata Darsono Simamora, wik penggilingan. 10 Tio Delima Boru Huta Barat Ina, tutup umur 85 tahun, moding 20 Februari 2024. Tinading ni amata Situa Alboin Manalu Malau nahinan, wik Kapung Baru Pulau Mas. 17 Nauli Tonggor Dibasana Boru Sihobing Ina, tutup umur 53 tahun, moding 10 sada Maret 2024, wik Duren Sawit. 10 Walu Happy Boru Marpaung Ina, tutup umur 70 tahun, moding 10 sada Maret 2024. Hinabaluhon ni amata Goliat Sirait, wik penggilingan. 10 Sia Berra Hanson Batubara, ama, tutup umur 55 tahun, moding 12 Maret 2024. Inabaluhon ni inata Firdos Ibtihani, wik Kampung Pertanian. 20 Evangelis Marsius Siahaan, ama, tutup umur 77 tahun, moding 30 Maret 2024. Tinading ni inata Humisar Rotua Boru Tapu Bolon nahinan, wik Duren Sawit. 20 sada Oscar James Napitupulu, ama, tutup umur 70 tahun, moding 30 sada Maret 2024. Inabaluhon ni inata Estelia Belinda Boru Simajutak, wik Rawamangun sada. 22 Ida Basa Boru Hasibuan Ina, umur 78 tahun, moding 6 April 2024. Tinading ni amata Ependi Lolotan Simamora nahinan, wik Duren Sawit. 20 tolu Gerhard Gurning, ama, tutup umur 71 tahun, moding 8 April 2024. Hinabaluhon ni inata Tiominar Boru Siagian, wik Kayu Putih Kapling Polri. Nomor 24 Kristoman Simamora, ama,
tutup umur 58 tahun, moding 10 April 2024, hinabaluhon ni inata, Mary Marlinda Borusi Marmata, Wik Rawamangun Tolu. 25, Situa Daulat Janna Sitompul Ama, tutup umur 71 tahun, moding 24 April 2024, hinabaluhon ni inata, Marta Magdalena Borusianipar, Wik Kayu Jati Sunan Giri. 26, Demas Boru Panjaitan Ina, umur 77 tahun, moding sada Mei 2024, tinahding ni amata, bahara hutahayan nahinan, Wik Penggilingan. 27, Rumia Nerintan Boru Tambunan Ina, tutup umur 80 tahun, moding 10 Mei 2024, tinading ni amata, Uka Huta Barat Nahinan, Wik Duren Sawit. 28, Maria Boru Pangaribuan Ina, tutup umur 72 tahun, moding 20 sia Mei 2024, inabaluhon ni amata, M. Adrian Siahaan, Wik Balap Sepeda. 20 sia, Rotua Amrein Parulian Hutapea Ama, umur 70 tahun, moding 7 Juni 2024, inabaluhon ni inata, Hertati Pakpahan, Wik Kayu Jati Sunan Giri. 30, Robertus Raja Guguk Ama, moding 61 tahun, umur 61 tahun, moding sia Juni 2024, inabaluhon ni inata, Poni Selasi Boru Hutapea, Wik Pisangan Gading Raya. 31, Jimmy Situmorang Ama, umur 54 tahun, moding 10 Juni 2024, inabaluhon ni inata, Marta Rumiris Boru Pardede, Kampung Baru, Wik Kampung Baru, Pulau Mas. 32, Luceria Boru Aruan Ina, umur 73 tahun, moding 16 Mei 16 Juni 2024, tinading ni amata, Wesley Siahaan Nahinan, Wik Utan Kayu Kayu Manis. 33, Tupal Huta Barat Ama, umur 66 tahun, moding 27 Juni 2024, inabaluhon ni inata, Situa Mitra Boru Sormin, Wik Balap Sepeda. 34, Saida Boru Nababan Ina, umur 70 tahun, moding 2 Juli 2024, tinading ni amata, Jamalean Sinabela Nahinan, Wik Balap Sepeda. 35, Situa Kandase Boru Gultom Ina, umur 85 tahun, moding 10 Juli 2024, tinading ni amata, Sangaji Sibuea Nahinan, Wik Kampung Baru, Pulau Mas. 36, Budiman Saud Martua Sihite Ama, umur 50 sia tahun, moding 15 Juli 2024, inabaluhon ni inata, Dewi Rouli Embor Sihobing, Wik Kampung Baru, Pulau Mas. 37, Tiolan Boru Sinaga Ina, umur 57 tahun, moding 14 Agustus 2024, hinabaluhon ni amata, Sitor Siringo-ringo, Wik Rawamangun Tegalan. 38, Sarli Victor M. Sihombing Ama, umur 64 tahun, moding 21 Agustus 2024, hinabaluhon ni inata, Landus Boru Situmorang, Wik Kayu Putih Kapling Polri. 30 sia,
Tiomas Helmina Borusiahaan ina umur 80 tahun, moding 31 Agustus 2024, tinading ni amata situa Wilson Tony Sigalingging nahinan, wi kampung pertanian. 40 Rina Margareta Huta Barat ina umur 60 tahun, moding 8 September 2024, hinabaluhon ni amata Robinson Sibagariang, wi Kelapa Gading. 41 Minaria Borusi Hombing ina umur 60 tahun, moding 15 September 2024, tinading ni amata Sanggam Sinaga nahinan, wi balap sepeda. 42 Hendrik Pangaribuan ama umur 75 tahun, moding 26 September 2024, tinading ni inata Tohom Boru Simangusong nahinan, wi balap sepeda. 40 Sahat Hasiholan Jatua Nenggolan ama umur 70 tahun, moding 27 September 2024, tinading ni inata Magda Boru Sitanggang nahinan, wi Kelapa Gading. 44 Situa RU Marwasa Sirait ama umur 76 tahun, moding 1 Oktober 2024, hinabaluhon ni inata Arta Uli Boru Dolok Saribu, wi Duren Sawit. 45 Aldo Partogi Sitompul ama umur 47 tahun, moding 12 Oktober 2024, hinabaluhon ni inata Natalia Borusinaga, wi Utan Kayu Kayu Manis. 46 Robert Saud Nenggolan ama umur 53 tahun, moding 14 Oktober 2024, hinabaluhon ni inata Jenny Boru Panjaitan, wi Rawasari Cempaka Putih. 47 Baktiar Siburian ama moding umur 54 tahun, moding 10 Oktober 2024, hinabaluhon ni inata Sondang Padung T Borusitumorang, wi Utan Kayu Kayu Manis. 48 Houtman Pranada Hasirait ama umur 52 tahun, moding 10 Oktober 2024, hinabaluhon ni inata Mastarima Boruhutajulu, wi Utan Kayu Kayu Manis. 40 Sia Johni Sinaga ama umur 68 tahun, moding 20 Oktober 2024, tinading ni inata Seri Nurianita Boru Tambunan nahinan, wi Kayu Jati Sunan Giri. 50 Sinta Boru Napitupulu ina umur 70 tahun, moding 22 Oktober 2024, tinading ni amata Anser Tamba nahinan, wi Kampung Baru Pulau Mas. 50 Sada Robert Hutapea ama umur 70 tahun, moding 27 Oktober 2024, hinabaluhon ni inata Tince Boru Napitupulu, wi Duren Sawit. 52 Palti Sinaga ama umur 70 tahun, moding 27 Oktober 2024, hinabaluhon ni inata Duma Boruhuta Galung, wi Rawamangun Tegalan. 50 Marojahan Pardomuan Marbaung Dakdanak, umur 50 tahun,
Modding 28 Oktober 2024, anak ni Amatta Raden Marpaung Nahinan, Inang Dewita Boru Siregar, Wik Rawasari Cempaka Putih. 54 Rilen Nirnani Boru Sagala, Ina umur 56 tahun, Modding 30 Oktober 2024, hinabaluhon ni Amatta Williarton Saing, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. 55 Benny Marpaung Naposo, 48 tahun, Modding 3 November 2024, anak ni Amatta Matias Marpaung, Inang Rosidah Boru Sibarani Nahinan, Wik Jatinegara, Kaung. 56 Situa Tamauli Boru Pasaribu, Ina umur 82 tahun, Modding 7 November 2024, tinading ni Amatta Alboin Sidaputar Nahinan, Wik Rawamangun Sada. 57 Benny Robert Rickson Siahaan, Ama umur 41 tahun, Modding 10 November 2024, hinabaluhon ni Inatta Mega Kencana Boru Marpaung, Wik Kayu Jati Sunan Giri. 58 Daulat Pardomuan Aruan, Ama umur 62 tahun, Modding 10 Sia November 2024, hinabaluhon ni Inatta Kartini Dora Teresia Boru Siahaan, Wik Rawasari Cempaka Putih. 50 Sia Evangelis Robinson Manurung, Ama umur 81 tahun, Modding 22 November 2024, tinading ni Inatta Tiara Huli Boru Silitonga Nahinan, Wik Rawamangun Sada. Torop dina Modding ruas ni Huria, Ama 32, Ina 25, Naposo Bawa Sada, Dakdanak Bawa Sada, Toropna 50 Sia Halak. Nunga tabigi goar-goar ni akan ang Modding manipat nasatao parhuriaonon. Atong tamado ingotot ta kapabainan na sida na dinggani ta gadinguluna bahen sorminan na arga dihita. Laos ta pangido magugo siya tuhatay, asala margugo hita mangulahon hatana sa liling mangulu hita. Asaunang marisuang sabing tiki na pinasahat ni debatatu hita, molo di udut ibana rupe hosatta saha rodi tikion. Atong martang yang be mahita di bagasar rohata, laos jongjong mahita di inganat tabi.
Atong tapuji madebata ala di paradido inganan dihita inganan nasonang na dulumuli jala duminggan siyan nasa nadong dihasyanganon inganan nahot rudi saliling nililing na ala ni toktong mahita marhapor siyaw di Tuhan Yesus Kristus uhud makanguluhon hatana na madok audo haheheo do tanguluan na mangulu do na porsea diau nang pe mate ibana jala ganup na mangulu jala na porsea diau na so tupa mate ibana saliling liling na amen hudul mahita Tapasada marohata martangiang mahita. Ali Jehovah debata amanami. Madok mauliate dohami. Allahu botohami. Denggan holong asini roham. Na pinasahat mutuhami. Di bagasan parnguluan nami. Tarlumo bima dihaluaon naung pinatupam marhite Tuhan Yesus Kristus ubayen saina pujion nami madebata saliling marhosa jala dihasyanganok kami Tuhan Jehovah debata di minggu nami sadarion ima ujung tahun parhuriaon jalanunga hubege hami be akaruas ni huriam nama joloani lakanami tu hasonangani marhite hamatean paingoton pardalanan ni ngolunami ganub marsada-sada alani Tuhan Tuhoma hupasahatami akka keluarga na tinadikon niaka dongan nami naung jumolo borhati asa unang lilu nasida alai asa marhaporusan nasida tu debata di naung borhat akka nahinalongan ni rohana sida totu dohonon nami do mauliate tuho ala marhite hamatean partohap ma akana porsea di hanguluan saliling nilelengna nang pedibagasan hamateani iko paborhaton nami akadongan aka keluarga na tua-tua aka yanakon nami dang nama dele hami maradopoko
alai ikosai pujion nami dogoarmu, ainunga godang, akana pinatupam di bagasan parnguluan nami, ima marhite na manongos na tua-tua ianakon nang rodi pahopu tuhami ganuk marsada-sada, nang pe ikoborhat nasida, alai marhite pardalanan ningolu nasida, saliling mangolu di tanoon, gabe tubu mahaporsyao di hami, na di haholongi de batado hami, marhite haroro nasida di hasyanganon. Ima ubahe Tuhan, sai na pujion nami de bata, ala nunga huida hami, takas do pabahenamu di hami, rabdohot akka dongan nami nang cumolo borhati. Alani i molo di paluaso do pehami, mangolu marhosa mangula di akka ulaon, dohot akka si tujuan silakahon nami, omma tiki parasian, asa hupake hami nasa tikion, mangula ulaon na hinalomohon ni roham, asa unang adong bemar na leba, asa unang adong be namar hosom ni roha, asa unang adong be na saigiot mangulahon akaulau dosa, alai tumago ma dipake tiki parasianon, pajonoko diri tu debata, asa muba rohana manadikon akan asa dosa, jala diihut ma Yesus Kristus, ai ido tiki nau denggan na pinasahatmu Tuhami, uju mangolu do behami. Atong Tuhan porhat mahami, tu pardalanan ingolu nami, mamake nasa gogo, nasa na adong dihami, laho paradehon ngolu nami, moloroho majauhami, dang marsidalia behami, alai nungarade besude, di bagasan daging todi nang parulaon nami. Mau lihat ema di ho Tuhan, di bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Mari dehita tapasahat peliata. Satu
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunak kadamang dohot dainang hahanggi pinaribot di bagasan guarni Tuhata. Naing pakulingan itu hata hita di minggu jung tahun parhuriaon nalaos di pasada dohot parningota di akana modding marhite-hite hatana na tersurat di Daniel biddu pitu ayat sia rodi 14 huzahama dihita. Sai hu panokno tidui paima dipazongzong angka habangsa jalahudul tusi ibana naso suda arina ia paheana saksak dosongon itak jala ubuk niuluna songon hapas nabi nusur. Ia habang sana songo zillam ni api jala akarodana songon api namar nala-nala. Ruar dosa da sungai api jala mabaor sian adupanna maribu-ribu akan namar sobat wibana jala marloksa-loksa tidang dijuluna merhadadui. Dungi tarpat sang maduluan zala terbuka akabuku. Jadi sayhu panokno tima gumudang alani suara niaka hata nazukat akan nahinatahon ni taduki. Sayhu berengi paima terbunuh binatangi jala pidum pamatangna jala dipasahat asa purunon tuapi jala tarap pasuhut pareta sian binatang akan natinggali ainunga dibuhul tiki doho zomni azal nasida dungi huida musai di bagasan akapang kapoborngin gaweida ma rosa halak marhite-hite obud di langiti songon anak ni Zolma jala saha tibana naso suda arina jala terbuan ibana tu joluna jala di basa-basa hama tu ibana pamare tau do hamuliaon do harajaon jala saluhut bangso hom do halak perpakuling meragam-ragam marsoba tuibana rodi saliling-liling nado pamarit tauna naso tupa mutsat sianibana harazaon nape naso tupa pesadong ima sahana huriani tuhata di tongani minggu jung tahun perhuriaon dohot pardingotad di namodding sadarion disungguli do tuhita pabuana hot do pamaret taon dohot harajaon ni debata alai anggo hita anggo pertibion maruzung do jala salpu do ditikina molo tajahaw no puluh halak naking akadongatan ng zumulo moddingi di paingotido na sa bulus do ari-arita di tonga-tonga ni hasya nganon hirana sa ngobus do tahilala ari-ari ningoluta perdalanata di saldok portibion boydo misalnya sahalak tentara
namat say tongam idaun ditiup si jatana dangadong nahurang molo binereng alai tupa ditikina zonok moru guguna merus do sibukna sahirana tadok hirana soibana do sinatoari satokin sangobus perdalanan nihita hazol maunon di bahenido saidok ko nakatoko-toko gereja do angko makna ningoluon narimikko dada sadia godang na pineokmu di hasyanganon alai dia manabui legasi si tinggal honommu adorang so tatadikon pertibion ido makna ni pernguluon diaka na porsea maruzung do saluhuna nadong di hasyanganon iban na sailaus di padomu do pardingotan dia kana moding pabua maruzung do nang ngulut tape tupa satokin nari manang namar sugut bulan depan tahun depan meluak kana tua-tua sipata melodong songonon masa majahak kana moding di tonga-tonga ni huria saya dong ko maldok behado hulaing tahun ni begok kudupe di huriaon akana moding berarti mulu dibigi lanjut depe umurna di hasyanganon alai mulu so dibigi be berarti nunga borha ibana manopot sitopotonna tu debata natu mopaibana mulu didokon maruzung do saluhna hasyanganon sunggul-sunggul do tu hitaon mangadopi po dan nalipe namardok dangadong be uzung ni pertibion pantarei mengalir nama songon masin naso merhauzungan di bahini lomot tanama mangulahon nakasiulota di pertibion aidang adong be robe uzung ni hasyanganon ninna nasida alai de batasa diri do maddo au do bonana dohot uzungna di tanganna do bonana doho uzungna di naroma ibana diari padua halihon laho manopot akkana dibana paheheon nama sibai nakkaulau nadinggat tu siamunna alai si ulau nakkana jahat tuapi naroko na manahan rudi saliling ni lilingna hamunak kadamang dohot dainang lumobi akka keluarga natongon manangihon barita tuaka na moding akka natoras akka hahaanggi boydo pasti lungur rohata molo taida tatangihon gornasi dan nang zumulo berhat naking alai sa sitonga laos menunggulihi tadoi hira nama do au nunga berhat tuapuan niamai hamu nama naikon berhat muse ditikina asa mangaradi manatap akkau daun nadinggan doho pajo ni debata ditikita hobar tu lomoni rohanabi ibanna deba akka kuburan termasuk di hita Indonesia di son Maradian di silangai anggo di hutata ido ibayan di son Maradian tangadong pola dope masa godangan tarsura isi di som mate indaropani apalagi di som modding alai di son Maradian dahil na mangulod do ibana satokin istirahat paima menyeberang
tu alam seberang. Dalam ulu akan mangulun, unak pola saya diganggu-ganggu, rekok na sida mangulun. Misalnya nak pola rekok be, dungo joho bapa, marisa joho inarupani, tang biarkanlah dia istirahat. Nak pola rekok be pataru atau sisi panganon na, tagan manguli bana hasoloman na, bahkan mabahen sigaret na tu batangi namatay abehan no marisa imanan no ditoruni tanoi tariko be ay nunga matsohot ibana siyani. Lebih tepat meradian rest in peace. Molo meradian akan meradian hita mangulam no akaulota sa denggan na. Biarkanlah yang beristirahat istirahat dalam Tuhan. Tapi kita yang diberi Tuhan masih waktu untuk bekerja, bekerjalah untuk sebaik-baiknya. Ninda baritai di Jerman, adonggo di sapingi aka tiang namodingi di sapingi rest in peace di son meradian di surat to somal di sapingi silangai au saunari ho adigan. Saya sekarang, lalu engkau kapan? Asa melotai tong aka ari-ari ningoluta, dangadong sasitongannya ditikia kana prosai marleha-leha, marleba-leba, mangulahon akan nasudenggan, apalagi mangulahon na solo menirohan debata, alai ko pakeon na sadenggan-denggan na partikiani, mangulahon akaulaon nauli, di tongani huria, di kantor nabi asal lebih produktif, doh mangulah pangkatna asal lebih terpercaya, do akan masih bunuan songodongat tanah di Sumatera Barat, saling membunuh sesama rekan. Hamu akada mang doh dainang denggat dotong zolo tapamanat hadomuan ni minggu jung tau perhuriau do perningotan di akana moding. Beda-beda tipis do perningotan di namodingon dohot perningotan ni namoding. Alai molo perningotan ni namoding berarti namoding itu namarningot. Alayang goistan na lebih tepat di huriata ima perningotan di aka namoding. Na manguluiro na marningot arina tikina sadiharina. Maka terutama anak muda nanti jangan disalah eja menjadi perningotan ni namoding. Orang-orang yang monding yang sudah mati itu yang mengingat, tapi kita yang hiduplah yang mengingat. Perningotan di aka namoding, dada perningotan ni aka namoding. Hamunak kadamang di jo hatan itu hatta do tuhita sautik na opat marhite-hite perminggota sadarion. Nanaeng siurihonota tu bagasan rohat tabi, si lopok honota tu bagasan ate-ate tabi. Perzolo naing uhir turo hatta madok nama noktong do anggo huaso ni debata. Alai hita satok kiddo. Molo bahasa Batak nga sangulus do. Alai anggo huaso ni debata manoktong rudi saliling ni lilingna. Masay sudap nakina tersurat di ayat siyai di naidok nga ibana naso suda arina naso hea suda arina anggo arita satokid dom mulai lihot debata 70 dewa 81 siapulu puji Tuhan alayang go debata idokon debata naso suda do aka
ari-arina. Tapi kita terbatas dalam ruang dan waktu, tapi Tuhan tidak pernah terbatas kepada ruang dan waktu yang ada. Malah di pernidaan si Danielo di do ibana songonon, ia paheanna sak-sak do songon itak. Jala obuk niuluna songon hapas Nabi Nusur. Ia habang sana songo zillam-zillam ni api. Akarodana songon api namar nala-nala. Terus berdalan, terus berdalan, terus berputar-putar. Ibarat jam Bapak Ibu, mungkin tidak ada yang memperhatikan jam ini, tapi dia terus bekerja detik demi detik, menit demi detik, jam demi jam. Tapi waktunya terus berjalan. Soni mahita di zo de bata marhite minggutta sedarion. Asa say tok-tok kita memuji debata nama noktong huasona rodi sa liling nililing na hobar tu tema ni minggutta nama noktong do pamaret taon ni debata dohot harajon. Alani disunggul do tu hita wakadamang do dainang mauliate di tuhatai muladong dihita kajabatan aka pangkat aka talenta do lan aka nasing disunggul de batado tu hita dang sian hoi ro alai siad de batado ala siad de batado aka pangkat aka jabatan do huaso na dong dihitai na so jadi pakyotai mangodam-odam doho maduk dohi dohot manegai aka zolma na mekmet na so mardihadiha di tonga ningulutta. Imana tinebak ni si Daniel marhite terpuk tahun dina terbuang bangsa itu Babel sai hirana dihilala raja Persia ina maibana songo Tuhani jala marsoba tu ibana alai dipaingot Daniel do dangho namar huwa soro di saliling ililinga debata nama noktong itu tabotoro di sejarah sudiro marsoba aka paripe ni bangso Persia tu rajai manang do Babel hati hai alayang go si Daniel Sadrach Mesak dan Abednego dakkea olo uduk dungi ditogu mana sida tua lupan ni rajai ikom pamateon jala pamasukom ma tu hurungan ni babiat laho panganonna alayala de bataro na marhuaso doho babiatipe boy diene tuhatai sian binatang buas gay behira namana daibana gay behira namaraliale ibana doho si Sadrach Mesak dohot Abednego on singa juga bisa Tuhan rubah dari hewan yang buas binatang yang buas menjadi binatang seperti jinak di dalam kehidupannya. Alai dak songon harimau ni hita halak batakon do harimau ni lutung. Alahya roa barita lutungon dibagodang-godang oleh babiat sitel pange. Dia mula dong anak konai laho tu tobak mula pajupa do babiat unak pula mebir ho dok ma lutung gawapung ngimuma dungi hohom dai menon babiatin banggo sonari do lahu tu tobak talok kon lopung gawapung na kece ho dangarong lutung ngaison inon iman na parjulu hamwak kadamang do dainang manok tonggo huaso ni debata harajaon na do pamaretaon na rodi saliling ni liling na napaduahon
Di jo de bataro hita marhite-hite mingguta sadarion, asa marhite-hite ulau nadenggan do hapor seota na manoktongi, tersurat nian guarta di pustaha hanguluane. Tiki testing hita hami majoro pani na Zulu tama SMA tu usu jadi majahakor may betong marsugo pengumuman dungi pagi-pagi lawi bet suborong-borong laho mengalui koran ima jo maul ni koranor rupane isi may bayan sudi daftar niaka na lulus say jaha masada-sada buti sa gidang sa tutoru habis dangadong guara nasala do koranon dulakum sedi zaha salah do koranon dungi Roma rupendongan na songgo guar mutar surah isi emar hosa gajang maibana dua lapatan ni hosa gajangon marlas ni roha ibana marulupulub alay laos adonggo mar hosa gajang laos madili bana aladang adong tersurat warna alay yang go tersurat do warna soy nama ulup-ulup ni rohana mabigi guarray say mouse dilingkari di staples muse ala ni balga ni rohana tersurat warna di surat kabari muluh wering sejulun hamwak kadamang do dainang suliru hitan no tersurat di buku hangguduani di pustaha hangguduani nahujaga au sadiri dang dohot jeko masih ruban masih tangangan do ita sudiruas do perhalado rap tersurat magwarna di pustaha hangguduani anak kan ngedeta 550 pati moloro panjoni Tuhan molo salputikion molo bicar bitang sipayasi jala sahat matu gijang akanati nobusi dohot au di baitu hatta lautusi molojo woni Tuhan akago wardi pustaha di baina sini rohana halus aku oh Tuhanku audisi jadi sipata imajinasi majo ibat teringot tubuhku hangu dua non beharon waeng sotung na perbecairu haduan tersurat di pustahai HP punggani na daw HP nga tiap hari hitan niya majahatan ni debata alai berhite-hite hatan itu hata disungguli di jodoh hita saat tersurat guarta di benua gijangi didok naking hamu akadamang dia 10 meribu-ribu akan amar sobat ibana marloksa-loksa tidang di jolona marhaladui dungi terpacang maluluan jala terbuka maka buku meribu-ribu marloksa-loksa angko di paretongan ni halak junani do jahudi na marloksa-loksaon dang boy aturon sadi hari do angka na pasti tapi limited angka limited sebesar-besarnya sebanyak-banyaknya iban naik ko jamot tonot do hata pangungkaponon matsa jamot Daniel do pangungkapon ini wahyu karena dalam wahyu juga dituliskan penghuni surga itu hanya berjumlah 144.000. Mau ditafsir hodoi angka naril berarti holat tu HKBP pedak suku inganan ni
Benugi jangon. Tapi ada cara menafsir melalui wahyu. 12.000 angka tertinggi. Lalu 12 suku di Israel. 12 murid Tuhan Yesus. 12 kali 12.144 berarti angka yang maksimal. Suku juga maksimal 12. Murid juga angka maksimal 12. Kali angka yang dapat dihitung ribu, angka 144.000. Itu berarti wahyu itu mengatakan angka yang sebesar-besarnya. Angka yang maksimal. Sedia godak petaho. Zol mana persea tutuhani muat. Tersedia bagi setiap orang yang percaya. Banggo 144.000 doa HP hola Rawamangun ngasih 1.000 700. Tu dia manon mesti nong GKP. Tu dia manon mesti hakai GPIB do lain-lain. Tapi itu kita pahami sebagai angka yang maksimal, angka sebanyak-banyaknya, angka yang tidak terbatas. Yang penting kita percaya kepada Tuhan, go inganan di pada itu hatai dia kena persea di ibana. Patuluhon marsobahita tu anak ni zolmai. Mulatai da zo naking hamwakada mang di ayat 10 tulu di pangukapon ni si Danieli do ibana. Huida mamusay di bagasan akka pangukapo borngin. Gabeida ma rosa halak marhite-hite obud di langiti. Rosa halak marhite-hite obud di langiti. Songon anak ni Zolma. Zala sahat ibana do sudah arina sahat ibana tu ibana naso sudah rina. Zala terbuan ibana tu zuluna. Nunga di ida si Daniel hiak kape di panatapan naon. Anak ni Zolmai na rosian obune. Taha persyai Tuhan Yesus do. Na di idana di bagasa pangukapon nai. Na tuat siapan wagizang. Lau paluahon hita akan na persea di ibana. Di baheni di jauhi datong asa marsihohot mamuji. Goar ni tuhatai. Marsihohot mangului bana di bagasan las ni roha nang di bagasan arsa ni roha pe alai disungguli hita marhite-hite minggu ujung tao perhuriau non na di padomu dohot pesta pardingotan di damod dingon asa hita akan manada Kristusi songon nani tatak misi Daniel anak ni Zolman na di bagasan obuni sahat tita tu uzung ningoluta manahan maka bersiai ibana dang tolhas sita tu hamatean paduahon hamatean salilingi lilingna iban nadong jolo perhitungan kita pilih matematika 1 kali 2 atau matematika 2 kali 1. Songo dia matematika 1 kali 2 dan matematika 2 kali 1 on. 1 kali 2 1 kali lahir 2 kali mati. 1 kali lahir 2 kali mati. Mati pertama di Pondok Rangon. Dungi mati paduahon mate salilingi lilingga 2 hali. Alayang gohita nang hinokom itu hata tapabalik ma matematika ni hita haprosyota 2 kali 1. 2 kali lahir 1 kali mati. Lahir pertama saya bertian ni ina. Lahir kedua pinatubu di bagasa Tuhan Yesus pada 2 halihon. Lalu satunya hanya mati 1 kali,
nanti di Pondok Rangon. Setelah itu kita hidup untuk selama-lamanya. Amin. Jadi mulai mahitan nomor matematika 2 kali 1. Unang madong syanahita nomor matematika 1 kali 2. Alay tayo ingok ma momento mori ingok ma ari hamamatem. Nakpala may ilabi marnida tangan na ibuti. Ay memang tang menoto bang nakibetulan no panupaw nito hataon. Seluruh tangan kita diberi garis momentum mori supaya kita mengingat kematian kita. Nakpedak taboto sa di hari kita. Holan pangatur ni Tuhan tado. Naparpuri hamunak kadamang doh dainang. Tuhan na tasobay ima, Tuhan na universal. Tuhan ni sudi, Tuhan ni sadok bangso, Tuhan ni sadok home, nadong di sadok Portibion. Mula tapamanat di ayat 14 naking. Dada hoda Tuhan ni hita halak Batak Tuhan tay. Dada hoda Tuhan ni halak Jawa. Dada hoda Tuhan ni halak Cina. Alay Tuhan ni sadok Portibion do. Dang Tuhan na sektarian ibana, tapi Tuhan di atas segala-galanya. The Lord of Lord. God of God. Ido habang gauta. Tuhan tanata sobay. Tuhan ni sadok hazul maun di sadok Portibion. Mulut taingot Filipi 2 ayat 10 dari 10 sada madok asa sobatu ibana nasa bangso nasa ulu nitot marsoba tu ibana. Dalam bahasa Indonesia lebih enak kedengarannya, supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala lidah, every tongue. Dangadong nasumar sobat ibana bahasa dia petaho. Alay doho mahita pasangap penungguaran itu hatai dalam menait sudah kena perseer pe lahu memuji pasangap guarni itu hatta. Khusus tu hamu akadamang do dainang keluarga. Nabude pe lungur rohamu na sautik didang sumulu keluarga na tua-tua haha anggi na tahaholongi papos rohata do hatan itu hatta sadarion. Sai na monang do akan na persea saha rodi ujung ni lakana asal mata kasibana marsi hohot marsoba tu hatai. Martang yang maita. Mauliate puji-pujian rohanami di hoa di Tuhan. Marulupulup roha dohotot dinami. Mangauhon hatam na mamakpulingi hami. Pabuana manoktong do pamaret taummu di Portibion. Pabuana manoktong do harazaumu. Di bahini tersunggul tu rohanami. Mamakke akawaso jabatan akapangka nalong dihami i sabulus duitong satokid dui alay nang pasatokin mo loho pakihami sa denggan-denggan na boy gabi tau hasangapon hamuliaw di guarmo zala las nirohan ng ulup-ulup di sadok akaparipen ni bangso nami nahuhubasi hami. Suan bagas tu bagas rohanami jala uhir. Pabuan namanok tong do harazau muro di saliling ililing na. Alayang gohami sa tokkid do. Sangulus do songop pangulus niya lugu. Alay nang pesatokin hami. Molo di luas sohay mangulaw na kaulaw na dinggan. Boy do gudang nabuy patupaw nami. Laho paangurhon guarmu di tonga-tonga ni Portibion, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni ulaon, doho di saldok panggulmitol ni ngulu nami. Mauliate madihowali Tuhan, loas matar surat nang guar nami di buku hanguduani.
di pustaha hangodua ni marhite-hite parsihohoton nami marhaporseaon marhite-hite parsitutuon nami mangulahon akkaulahon na lohot tu diri nami ganup marsada-sada dada holan akan namoding natar surat di pustaha hangodua ni alayang ko di bagasan haporseon nami molo marsitu tu habi marhaporseaon mangulahon nakkaulahon na dinggan hobbartu nahu haporseai hamii nunga dohot nang tarsura guarnami bahenommu di pustaha hangodua ni jala molo dohot tayo madjaha pustaha hangodua ni begion nami ho madjo guarnami marulupulo marohanami dohot toddi nami alani ido molo tung hubegi hami pe akar ruas ni huriam nang perzulu menadikon keluarga menadikon hasyanganon laho manopot Tuhane ali Tuhan apuli marohanami saluhu na lumuwi keluarga asa diingot nasida kaulan na dinggan nak pinatupan niya ka keluarga ng zumului jalai magabiapulapul dihami akan natina dikonna jala ihutonon nami mamuse mangulaw na kanadinggani lubi siyan akan ang pinatupan ni akadongan nami ng jumulo modingi ali Tuhan di johokol ng Tuhami di minggu jung tao parhuriaw non asa tunga pala takas marsihohot tami manoktok kami mamuji pasangap guarmu na badiyai di bagasan las ni roha nang di arsa ni roha pe gari mamulus hamatiani naing ubalga las ni roha nami ala partohap hami di hangoluan saliling-ililing nga lehonomu di hami haheheon na manoktong manaluhon sorop ni hamatiani sayurupi hami Tuhan mangulahon nakkaulahon nami sa dinggad-dinggan na do mangarangguton haporsyon nami asa molotung tadikonon nami peditikina hasyanganon hola sahali mahami mate siya perdagingon nami alay tubu mahami dua hali tubu siyan bortian niya kaina alay na umangat tubu pa dua halihon marhite-hite panubusyom mo dihami sa luhod na. Mauliate madiho ali Tuhan. Saya puli sudi akan namarsa roha. Akan natungod di baga sa parsahiton. Secara khusus keluarga evangelis Robinson Manurung. Na bostang nuaing pamatanga di tonga-tonga di bagas na. Apala di minggu pardingota di uzung ni parhuriaw non. Doh perningota dinamod dingon saya puli matuhan saluhu na keluarga di bagasan asi dohot holong ni roham marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhata maredemaita Namaste, O Guru, Bhakti, Sola.
tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di banua kijang, oro haroroan saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat tami masyan na nilihom ito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaw mritong-atongan ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asal lam hutadahami godang ni sileo-leo mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alitu hadde bata nasyan nahinan jala na mangulu rodi saliling nililing na. Wingot tami sadaryo nakanamate siya kami nang pajuluhon tulabungmu. Dihodo anak kitsu ni banua gijang. Jala dihodo akka na mga sahot Tuhan Jesus Kristus. Narukado rohanami sadaryo marningot azal nami. Dohot haheon ni daging diari sugut. Mauliate marohanami tuho. Ala ditubuhod ko hami tu pakirimon na mangulu. Gabi parto hapami dihanguluan na sora suda. Dadan na madili hami diari parningotanon. Alay na malungod do hami tu sabulon ni tordinami. Nung nga torob dongan namin ang nialakmu. Tau si paingot do ujung nilakkan na sida di hami. Bain pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakkan nami bi. Say sungguli marohanami mabayan tiruan na dinggan tuak kapino parnami. Saya puli manamarsa roha dot akka namatayan. Asaw ng mga dungi jalamadili na sida. Sa itaiti rohana sida mamereng dopa gidjang. Sa ilehot toddim tuhami. Asa takas suhatid dako kami. Nang dohot dohami anak mo panean di arta ni banua gidjangi. Sa ipadaw maganggo ni roha siya kami. Asa hot taporsyon nami. Maniop Tuhan Jesus si Pangulwi. Adorang hubudut sami. Rura lingguman ni hamatiani. Molo homur mata namibi. Uka mamata ni rohanami asa takas ni ida dalat tuhaso nangani. Molo halang dila nami sobinoto bi makuling. Pargugui mahami marhite-hite toddim. Asa terjauhok kami aliyamang sahat tutangamu ma toddik. Say patiur hian rohanami. Asa hubas lakanami. Jala sonang hami lahomate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbedia magwarmu. Say ro maharajawmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Lehom matuham sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihon tu panguzunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Isodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tu todim. Oh